السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد الصادق الوعد الأمين وحبيب رب العالمين وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam. Salawat serta salam marilah sama-sama kita haturkan kepada paling mulianya Rasul Allah Subhanahu wa taala, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita haturkan salawat serta salam ini untuk para keluarga, sahabat dan para pengikutnya hingga akhir zaman. Alhamdulillah الذي جمعنا وإياكم في هذا المعهد المبارك المسمى بنور الأمين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يمدنا إن شاء الله بنور من نور النبي محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala di siang hari ini telah mengumpulkan kita bersama di sebuah pondok pesantren yang dinamai dengan nama Nurul Amin. Kita memohon kepada Allah agar supaya Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan untuk kita semuanya cahaya daripada cahayanya Al-Amin, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأنتم في هذا المعهد المبارك تتعلمون هذا العلم، علم الدين وأحكام الشريعة الإسلامية التي جاء بها القرآن الكريم وجاء بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Dan kita semuanya di pondok pesantren ini mempelajari ilmu-ilmu agama, ilmu-ilmu syariat, ilmu yang dibawa oleh kitab suci Al-Quran, ilmu yang dibawa oleh sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأهل العلم هم أكثر الناس فخرا وشرفا وفضلا عند الله سبحانه وتعالى. Orang yang memiliki ilmu, mereka ini adalah orang yang paling banyak mendapatkan kemuliaan, kebanggaan dari sisi Allah Subhanahu wa taala. لأنهم يتعلمون أحكام شرع الله وأحكام شرع نبيه، فلا بد أن يكونوا هم أفضل الناس عند الله وعند رسوله صلى الله عليه وسلم. Kenapa? Karena mereka orang yang memiliki ilmu, tidaklah mereka memperoleh itu semua kecuali setelah mereka mempelajari hukum-hukum Allah dan hukum-hukum syariat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dengan ini tentunya mereka akan menjadi orang yang paling afdal di sisi Allah dan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وكل شيء في هذه الدنيا سيزول وسينتهي إلا العلم، فإن العلم هذا يبقى حتى ولو مات صاحبه. Semua yang ada di muka bumi ini, kata beliau, akan sirna dan akan binasa kecuali ilmu. Ilmu ini bisa menjadi kekal walaupun orang yang membawanya itu telah wafat. لأن هذا العلم الذي تتعلمه ثم بعد ذلك تنفع الناس، هذا تبقى لك الحسنات والأجر والثواب حتى وأنت في قبرك بعد الموت. Karena ilmu yang kita pelajari, yang kemudian manfaatnya itu diambil oleh para manusia yang lainnya, diambil oleh para santri-santri kita, maka dari ilmu yang kita berikan, yang diambil manfaatnya orang lain, Allah Subhanahu wa taala akan tetap memberikan kepada kita pahala, akan tetap memberikan kepada kita kebaikan walaupun kita telah dipanggil oleh Allah dan berada di alam kubur. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم لعن هذه الدنيا ولعن كل ما فيها، وقال في الحديث الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها. مع ملعون يعني مطرود من رحمة الله سبحانه وتعالى. الله لا يحب هذه الدنيا ولا كل ما فيها، كل ما في هذه الدنيا الله لا يحبه، ولهذا الله الدنيا لا يعطيها إلا للكفار ولا يعطيها إلا للفاسدين. Dunia yang menjadikan kita lalai dari Allah Subhanahu wa taala ini adalah sesuatu yang dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni dunia yang menjadikan kita lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana
yang disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya, dunia ini dilaknat dan apa-apa yang ada di dalamnya juga dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu tidak heran kalau kebanyakan orang yang memiliki dunia adalah mereka-mereka yang tidak beriman kepada Allah dari kalangan orang-orang kafir, ataupun mereka-mereka yang ahli maksiat dari kalangan orang-orang yang fasik. فهذه الدنيا وكل ما في هذه الدنيا من تغيرات ومن عمارات ومن أموال ومن ملابس ومن تكنولوجيا ومن انترنت ومن حضارة، كلها هذه الله ما يحبها، كلها هذه مطرودة من رحمة الله. إذن ما الذي يبقى في هذه الدنيا وما الذي يحبه الله في هذه الدنيا؟ قال النبي محمد: إلا كتاب الله وما والاه وعالم أو متعلم. هذين المحبوبين عند الله سبحانه وتعالى. Maka semua dunia ini oleh Allah Subhanahu wa taala itu tidak disukai, dilaknat. Makna daripada laknat ini Allah jauhi dari rahmatnya. Semua yang ada di dunia ini, baik dari bangunan, harta dan lain sebagainya, itu Allah Subhanahu wa taala tidak menyukainya. Kalau seandainya itu semua menjadikan kita lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala? Beliau melanjutkan hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala yang ada di dunia ini kecuali kitabnya Allah, sunnahnya Rasulullah, dan orang-orang yang berjuang di dalam menegakkan kitabnya Allah dan sunnah Rasulullah, dan orang yang suka mencari ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Wa kull insan fi hadhihi ad-dunya lahu hadaf, yani maqsad lahu fi hadhihi ad-dunya huwa yarghab fihi ويرغب أن يحققه، ولكن قد بعض الأحيان تكون هذه الرغبات لهذه الأهداف أهداف دنيئة، ولكن الإنسان يبذل جهد فيها وتعب فيها وسهر فيها ومشقة فيها من أجل أن يحقق هذا الهدف حتى ولو كان دنيئا يعني مجتمع. Kita kebanyakan daripada manusia yang hidup dunia ini tentunya punya tujuan di dalam hidup mereka, punya cita-cita yang ingin digapai. Cuman terkadang, kata beliau, ada sebagian daripada manusia yang memiliki cita-cita yang rendah, cita-cita yang kurang mulia, dan mereka dengan cita-cita yang rendah itu rela untuk capek, rela untuk tidak tidur malam, rela untuk mengerahkan segala tenaganya untuk menggapai cita-cita yang pada hakikatnya yang mereka cita-citakan itu adalah sesuatu yang rendah, sesuatu yang tidak dianggap mulia oleh syariat. ونضرب مثالا بسيطا لتحقيق بعض الأهداف الدنيئة الذي ربما الإنسان يسعى فيها ويتعب فيها ويحققها، يعطيه الله على قدر جهده، ولكن مع هذا دنيء، يعني ما يستفيد منها شيء، مصيره أن يموت ويترك هذا كل الذي تعب من أجله وكل الذي شقى وبذل جهده من أجله. Salah satu contoh yang nanti akan beliau sampaikan dan kabarkan kepada kita tentang cita-cita yang rendah, cita-cita yang tidak mulia, yang mungkin manusia itu berusaha untuk bisa menggapainya, rela untuk capek, rela untuk tidak tidur di waktu malam untuk menggapai apa yang ia cita-citakan. Dan Allah Subhanahu wa taala terkadang memberikan apa yang mereka cita-citakan sesuai dengan usaha yang telah mereka lakukan, walaupun cita-cita tersebut adalah cita-cita yang rendah, cita-cita yang tidak akan kekal kemanfaatannya. Mungkin dia dapatkan, tapi setelah dia meninggal maka apa-apa yang mereka cita-citakan itu tidak bisa mereka nikmati di akhirat. فعندما يريد مثلا على سبيل المثال منتخب من المنتخبات التي تلعب في كرة القدم، مثلا منتخب إندونيسيا، هذا منتخب إندونيسيا بيشارك في كأس العالم، بيلعب في كأس العالم. هل هذا المنتخب سينام؟ سيرقد؟ سيستريح؟ وإلا المدرب والإدارة سوف يبذلون الجهد، وكذلك الذين يلعبون بيبذلون الجهد، بيتمرنون وبيأكلون الأكلات الصحية وبيعتنون بصحتهم ولياقة ورياضة، كل هذا علشان بيلعبون في كأس العالم. والله أعلم هل يحققون كأس العالم أو سيفوزون عليهم المنتخب الأول والمنتخب الثاني والمنتخب الثالث، فيكون هذا جهد يبذله الإنسان بدون فائدة. Ini contohnya, kata beliau, seperti misalnya ada pilihan peserta yang akan dibawa untuk mengikuti perlombaan Piala Dunia. Pasti orang peserta-peserta itu yang akan dipilih
mereka akan berusaha sekuat tenaga bagaimana supaya bisa dipilih untuk bisa bertanding di Piala Dunia. Mereka akan melatih diri mereka, tidak akan mungkin sampai mengurangi tidur mereka demi latihan agar supaya menjadi orang yang dipilih mengikuti perlombaan di Piala Dunia. Bahkan di antara mereka yang memilih makanan tertentu agar supaya bisa menjaga stamina dan kesehatannya, agar supaya nanti akhirnya mereka itu bisa dipilih, bisa diseleksi sehingga bisa bermain di Piala Dunia. Wallahu alam, kata beliau. Setelah itu apakah mereka akan menang di Piala Dunia atau enggak? Tetapi di sini ada capek yang telah mereka luangkan untuk bisa mencapai apa yang dia cita-citakan itu. والذين يلعبون داخل المباراة والملعب يبذلون جهد، يجرون ويخبون ويسرعون من هنا لهنا، وهذا يدافع وهذا يهاجم وهذا يبذل جهد، كله علشان ايش؟ كله علشان يصيبون هذا الهدف. إذا دخل هدف في الشبك خلاص هذا هو الفائز، ويصرخ وربما صاح وربما كذا وربما كذا، وكلها هذه المجهودات يجهدها جهد ساعة ونص كاملة وهو يلعب ويجري داخل الملعب، جهد وبذل جهد، لكن ما الفائدة من هذا الجهد كله؟ جهد بلاش. Bahkan ketika bermain pun juga, kata beliau, mereka ini bermain dengan capek tentunya. Mereka lari ke sana, lari ke sini, ada yang nahan agar supaya bola tidak masuk, ada yang nyerang supaya bola itu masuk, dan akhirnya mungkin dari mereka ada yang berhasil untuk mengegolkan bola ke gawang, dan mereka akhirnya berteriak, merasa gembira, melakukan apa gaya ini dan gaya itu, menandakan bahwasanya mereka bergembira dan senang akan kemenangan dan gol yang telah mereka raih. Tapi ini, kata beliau, ada juhud, ada usaha, ada upaya, ada capek yang mereka keluarkan, yang mereka kerahkan, yang mereka korbankan untuk mendapatkan apa-apa yang mereka inginkan, kemenangan daripada permainan sepak bola itu tadi. فهذا مثال بسيط للجهد الذي يبذله لاعب كرة القدم أو المنتخب. لكن لو جئنا إلى طلب العلم وإلى هذه المعاهد، يعني جئنا نحن من أجل نتعلم، يعني إذا لنا هدف معين. إيش الهدف من هذه المعاهد جئنا إليها؟ أو آباءنا جابونا إلى هنا وخسرنا، أعطونا الفلوس وأعطوا الرسوم لمدير المعهد، علشان إيش هذا كله؟ علشان نجي هنا نحن ننام ونتكاسل؟ لا، علشان نحقق هدف. إيش الهدف؟ نكون علماء. إيش الهدف؟ نحمل أمانة العلم، نحمل رسالة الأنبياء والمرسلين. من أجل هذا لابد علينا أن نبذل جهد من أجل نحقق هذا الأمر والغاية. Ini merupakan, kata beliau, salah satu contoh daripada cita-cita yang kurang mulia di dalam pandangan syariat, ingin mendapatkan juara pada perlombaan sepak bola, kata beliau. Lalu bagaimana kalau seandainya kita melihat kepada keadaan kita sekarang, yang mana kita semuanya sekarang berada di sebuah pondok pesantren yang di dalamnya diajarkan hukum-hukum syariat. Tentunya ada tujuan di dalam masuknya kita ke pondok pesantren, ada cita-cita yang ingin kita capai ketika kita berada di pondok pesantren. Untuk apa orang tua kita mengirim kita ke pondok pesantren, membayar biaya bulanan, biaya pendaftaran dan lain sebagainya? Pasti ada tujuan yang diinginkan oleh orang tua kita di dalam memasukkan kita sebagai anaknya ke pondok pesantren. Bukan untuk tidur, kata beliau, bukan untuk malas-malasan, tapi untuk belajar agar supaya kita bisa menjadi ulama, agar supaya kita bisa membawa amanah ilmu, bisa membawa amanah risalah yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وبعث الله سبحانه وتعالى النبي إلينا معلما، فقال في الحديث صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما. نحن لابد نكون مثل النبي محمد معلمين، أولا نتعلم وبعد ذلك نعلم غيرنا. ولكن ما يكون هذا إلا نبذل الجهد ونجتهد، نبتعد عن النوم الكثير وعن الغفلة وعن الكسل، نراجع، نطلع، كذلك نبحث عن المسائل الدين والشريعة حتى نحقق الهدف والمقصد الذي جئنا إليه إلى هذا المعهد المبارك. Bahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Allah Subhanahu wa taala diutus itu sebagai pengajar, sebagaimana yang disabdakan oleh beliau di dalam satu hadisnya, innama bu'istu mu'alliman, aku ini diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pengajar. Maka dari itu perlu bagi kita untuk berusaha agar supaya bisa menjadi seperti Nabi, yaitu menjadi muallim, menjadi pengajar.
Dan tentunya ini tidak akan kita dapat kecuali kalau kita belajar dulu. Maka dari itu perlu bagi kita untuk mengerahkan segala semangat upaya kita di dalam mencari ilmu. Kita atur waktu kita luangkan waktu untuk murajaah, untuk mutalaah, untuk membahas permasalahan-permasalahan yang perlu kita cari di dalam masalah-masalah agama agar supaya kelak kita bisa menjadi orang yang alim. كذلك أهلك أمك وأبوك هؤلاء الذين جاءوا بك إلى هذا المعهد وصرفوا عليك الفلوس، وربما كلما طلبت شيء من المتطلبات الحياة، بغيت ملابس، بغيت شنطة، بغيت كذا يعطونك إياه، لكن بعدين أنت بعد سنة سنتين تعود من المعهد. ايش جيت من المعهد؟ قال خلاص أنا ما عاد أريد أتعلم. كيف ما تريد تتعلم؟ نحن بذلنا الجهد وبذلناك المال وأعطاك المال وكل شيء، وسنتين إيش سويت؟ قال هذا كسل تعبان أنا ما أريد. ليش ما تريد؟ هذا مشكلة، هذا بعدين أبوك وأمك زعلان مساكين. كيف هؤلاء الطلاب كلهم يتعلمون ويتلقون العلم وأنت ما في علم، ما في أخلاق، ما في استفادة. Begitu juga yang perlu kita pikirkan adalah keadaan orang tua kita. Bagaimana orang tua kita itu berusaha semaksimal mungkin untuk bisa membiayai kita di pondok pesantren. Terkadang kata beliau, mungkin ketika orang tua kita datang, kita minta kebutuhan-kebutuhan yang kita perlukan di pondok pesantren, baik dari segi jajan, makanan, pakaian, tas, kitab dan lain sebagainya. Kemudian itu semuanya akan diberikan oleh orang tua kita, akan dipenuhi oleh orang tua kita. Maka dari itu jangan sampai ketika kita berada di pondok pesantren 1 tahun 2 tahun balik ke rumah lalu tidak ada hasil dan faedah yang kita dapat dari pondok pesantren. Tiba-tiba ketika kita mondok 2 tahun lalu kepengen berhenti, bilang bahwasanya malas, tidak semangat di dalam belajar. Jangan sampai seperti itu. Jangan membuat orang tua kita kecewa. Kenapa? Karena mereka sudah berusaha semaksimal mungkin di dalam membiayai kita di pondok pesantren. Maka kita harus berusaha membahagiakan kedua orang tua kita dengan rajin belajar di pondok pesantren. Jangan kita kecewakan orang tua kita. وإذا كان هذا صاحب الدنيا وصاحب اللعب الكرة القدم وغيره من هذه الأحوال الذي يبذلها الناس اليوم يبذل جهده مشان يحقق هدفه، أنت كذلك الآن في هذا المعهد ابذل جهدك وابذل نشاطك وهمتك حتى تحقق هدف العلم، وهذا علمك هو الذي سينفع. أما كرة القدم ولا أفضل لاعب ولا صار غني عنده أموال كثيرة ما بينفع، مصيره بيموت بيترك هذا كله. Kata beliau, coba lihat bagaimana orang yang ingin mendapatkan kekayaan dalam hal dunia, orang yang ingin menang di dalam permainan sepak bola, pasti mereka itu mengerahkan fokusnya, perjuangannya, tenaganya, semuanya untuk mencapai apa yang mereka inginkan. Maka kita, kata beliau, lebih pantas untuk berusaha, lebih pantas untuk berjuang, lebih pantas untuk bersemangat di dalam mencari ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala. Karena ini kelak yang akan memberikan kepada kita kemanfaatan di akhirat. Sedangkan dunia, walaupun kita menang misalnya dalam perlombaan sepak bola, kalau seandainya kita menjadi orang yang kaya, maka itu semuanya akan kita tinggalkan ketika kita wafat. Tidak mungkin kita bawa ke akhirat, tidak mungkin kita bawa ke dalam kuburan kita. Harta yang kita kumpulkan selama ini, prestasi yang kita dapatkan daripada prestasi dunia, tidak mungkin kita bawa ke akhirat semuanya, tapi ilmu inilah yang akan kita bawa sampai ke akhirat. ويأتي بعد ذلك هذا العلم والانتفاع به بالأخلاق وبالآداب. أما يتعلم الإنسان علم بدون أخلاق بدون آداب هذا ما ينفعه الله سبحانه وتعالى بهذا العلم أبدا. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى لم يصف النبي محمد بأنه عالم، وإنما وصفه بأنه صاحب الأخلاق. فقال الله سبحانه وتعالى لنبيه محمد وإنك لعلى خلق عظيم. لم يقل له علم، على خلق، لأن الخلق والأخلاق والآداب مهم. Kemudian kata beliau, kemanfaatan ilmu ini akan bisa kita dapatkan kalau seandainya ilmu itu kita iringi dengan akhlak yang mulia, dengan adab yang agung. Karena ilmu tidak akan dianggap manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali jikalau ilmu itu kita hiasi dengan akhlak dan adab yang mulia.
Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala tidak mensifati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai orang yang alim, tetapi Allah Subhanahu wa taala mensifati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai orang yang memiliki akhlak yang agung, akhlak yang mulia, sebagaimana yang difirmankan di dalam Al-Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad itu sungguh berada di atas akhlak yang agung. وهذه الأخلاق أفضلها وأعظمها احترام المدرس، احترام المدير، الاحترام من يقوم بترتيبك في هذا المعهد وتدريسك والاهتمام بك. هذا أفضل ما يكون الاحترام. Dan afdalnya akhlak, paling utamanya adab yang perlu kita hiasi dalam diri kita adalah memberikan rasa hormat yang besar kepada orang-orang yang telah mengajarkan kita, memberikan penghormatan yang besar kepada mudir pesantren yang kita belajar di dalamnya, memberikan penghormatan yang besar kepada mereka yang mengurus kita di pondok pesantren ini. Ini yang perlu kita fahami tentang paling afdalnya akhlak yang perlu kita hiasi di dalam hati kita itu. وسيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه يقول أنا عبد من علمني ولو حرف. لو علمك واحد حرف من القرآن أو حرف من حروف الهجاء أو حرف من كتب العلم فهذا لابد أن تصير له عبد، ليس خادم، تصير له عبد مملوك. فكيف لو علمك السنة والسنتين والثلاث والأربع؟ يعني يزداد الاحترام، يزداد الأدب، يزداد الأخلاق مع هذا الرجل الذي يعلمك والذي يعني يحفظ وقته علشان يعلمك وعلشان أنت ما شاء الله تطلع من العلماء. Al-Imam Ali karamallahu wajhah, beliau pernah mengatakan, aku ini menjadikan diriku sendiri sebagai hamba bagi orang yang telah mengajariku walaupun satu huruf. Ini Imam Ali berkata seperti itu. Orang yang mengajariku satu huruf, maka aku anggap diriku ini adalah sebagai hamba bagi orang tersebut. Maka kata beliau, ini orang yang mengajari kita satu huruf daripada Al-Quran, satu huruf daripada huruf hijaiyah, satu huruf daripada kitab-kitab syariat, perlu bagi kita untuk menghormati mereka. Para guru-guru kita yang mereka itu menjaga waktunya demi mengajarkan kita, demi memberikan kita ilmu agar supaya kita menjadi ulama, perlu bagi kita untuk menghormati mereka-mereka yang telah berjuang di dalam mengajari kita ilmu agama. فيقول الإمام الشافعي عليه رحمة الله سبحانه وتعالى أن هذا العلم نور والجهل يكون ظلام للإنسان، وأنتم تتعلمون هنا من أجل يقذف الله في قلوبكم نور العلم، نور التقوى، نور الخشية، تبتعدون عن الجهل، تبتعدون عن الظلام، عن الضياع، عن اللهو، عن اللعب، ويكون عندكم نور العلم ونور التقوى ونور الخشية لله سبحانه وتعالى. Al-Imam Syafi'i kata beliau pernah berkata bahwasanya ilmu ini adalah cahaya, sedangkan kebodohan itu adalah kegelapan. Maka dari itu kita ketika berada di pondok pesantren, kita ini mengambil cahaya, cahaya ilmu, cahaya ketaatan, cahaya ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kita harapkan agar supaya itu tadi di dalam hati kita tertanam cahaya ilmu, cahaya takwa, cahaya taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah menjauhkan dari kita kegelapan, kegelapan maksiat, kegelapan lalai, kegelapan pelanggaran akan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan tujuan daripada kita belajar ilmu agama. وقد تعوذ النبي محمد صلى الله عليه وسلم من عدة أشياء تعوذ منها، فقال اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. لأن هذه كلها الدنايا، هذه كلها ما تصيب للإنسان إلا المصيبة والمشاكل، ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من هذه الأشياء كلها. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sering meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari beberapa perkara. Salah satu di antaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah meminta perlindungan kepada Allah agar supaya Allah jauhkan dari kegundahan, dari kesedihan, agar supaya Allah Subhanahu wa taala jauhkan dari kemalasan, agar supaya Allah Subhanahu wa taala jauhkan daripada hutang, agar supaya Allah Subhanahu wa taala jauhkan
daripada rasa takut yang ada di dalam hatinya. Banyak Nabi Muhammad SAW ketika berdoa kepada Allah minta perlindungan dari sesuatu. وكان الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري في رباط تريم، هذا الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري شيخ الإسلام في وقته، وبلغ عدد الطلاب الذين تخرجوا من تحت يده 13,000 طالب، كلهم ما شاء الله علماء رجال أكابر عظام. هذا الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري كان يقول للطلاب: الطالب العلم الحقيقي لا يكون طالب العلم حتى يراجع الدرس قبله 25 مرة وبعده 25 مرة. هذا طالب العلم. Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, beliau ini merupakan Syekhul Islam pada zamannya, telah keluar dari didikan beliau itu sekitar 13.000 santri, yang mana semuanya itu menjadi ulama, menjadi orang yang saleh, kekasih Allah, wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Dari beliau ini telah keluar dari Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri 13.000 santri yang semuanya jadi ulama yang besar. Kata beliau, suatu ketika Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri ini pernah berkata, apa kata beliau? Seorang santri tidak akan menjadi santri yang hakiki, santri yang benar-benar santri, kecuali dia itu memurajaah pelajarannya sebelum masuk ke kelas sebanyak 25 kali, dan setelah masuk ke kelas, yakni setelah pulang dari belajar, sebanyak 25 kali. Kalau ini yang dilakukan oleh santri, baru itu adalah santri yang benar. وفي هذا الوقت الذي نحن نعيشه ضعفت الهمم وضعفت المقاصد عند كثير من الطلاب، فجاء الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في دار المصطفى يقول للطلاب: الطالب الحقيقي 5 مرات، يلا ما في 25 مرة، 5 مرات قبل الدرس يراجع الدرس، و5 مرات بعد الدرس. هذا الطالب الحقيقي طالب العلم. Ini di zamannya Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, yang mana beliau ini merupakan abahnya daripada Habib Salim Asy-Syatiri. Naam. Kemudian kata beliau, sedangkan sekarang kita ini hidup di zaman yang semangatnya orang itu udah pada lemah. Maksudnya mereka, tujuan mereka di dalam mencari ilmu itu sudah banyak yang kurang. Maka dari itu guru kita, kata beliau, Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim Al-Hafidh, kata beliau, bagi aku cukup santri itu bisa dikatakan sebagai santri yang hakiki kalau seandainya dia itu mau belajar sebelum masuk kelas, mengulangi pelajaran yang akan dipelajari di kelas sebanyak 5 kali. Tidak perlu 25 kali. Kata beliau, 5 kali saja bagiku udah, itu adalah santri yang benar, santri yang hakiki. 5 kali sebelum masuk kelas dan 5 kali setelah masuk kelas. وهكذا يحقق الإنسان في هذه الدنيا الأهداف العظيمة الجليلة، لأن هذه الدنيا كما تكلمنا في البداية كل ما فيها سوف يزول وينتهي، ولا يبقى مع الإنسان إلا العلم أو التعليم. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يقول لنا: أسهل طريق إلى الجنة هي طريق طلب العلم، من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى فين؟ إلى الجنة. Maka dari itu, kata beliau, perlu bagi kita untuk menanamkan cita-cita yang besar, cita-cita yang agung di dalam hati kita. Karena sebagaimana yang telah kita katakan, bahwasanya dunia ini akan selesai, dunia itu akan berakhir, tidak akan menjadi kekal. Sedangkan ilmu inilah yang kelak bisa menyelamatkan kita. Bahkan Nabi Muhammad SAW mengabarkan kepada kita bahwasanya paling mudahnya cara untuk bisa memperoleh surganya Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan mencari ilmunya Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang disabdakan oleh beliau di dalam hadisnya, man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh perjalanan guna mencari ilmunya Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memudahkan untuknya jalan menuju surga. وبعض الطلاب عندما يعود إلى بيته في أوقات الإجازة يعود إلى البيت على طول مباشرة إلى الفراش، كل وقته نوم، ما في صلاة جماعة، ما في محافظة على أوراد، ما في قيام ليل، ما في شيء من العبادات، كله نوم.
فهذا أو أبوه وأمه وأهل البيت يستغربون، إيش هذا؟ جاء منين هذا؟ هذا جاء من الدنيا ولا جاء من اللعب ولا جاء من المعهد؟ جاء من المعهد. كيف هذا دائما ينام؟ لابد نحن نشوفه في قيام الليل، نشوفه في المسجد، نشوفه يحافظ على رواتب الصلاة، سنة الفجر القبلية، سنة الظهر، سنة العصر، سنة المغرب، سنة العشاء، يواظب على هذه الأشياء. في الجمعة يخرج مبكر إلى الجمعة. هذا ما يرونه الآباء والأمهات في أولادهم. Sebagian daripada santri, kata beliau, ketika pulang ke rumahnya di waktu liburan, ada daripada sebagian santri yang mereka itu ketika pulang langsung kemana, kata beliau? Langsung ke kasurnya. Apa yang dia lakukan? Tidur, tidur, dan tidur saja. Maka dari itu orang tuanya merasa heran dengan santri yang modelnya seperti ini. Datang dari mana beliau ini? Santri seperti ini, apakah datang dari tempat main atau datang dari tempat apa? Seakan-akan bukan datang dari pondok pesantren. Seharusnya santri itu ketika pulang di waktu liburan berusaha menampakkan kepada orang tuanya hasil dari apa yang dia dapat di pondok pesantren, seperti menjaga sholat 5 waktu, melaksanakannya dengan berjamaah, menjaga wiritannya, menjaga sopan santunnya, sholat ke masjid. Ketika datang hari Jumat pergi ke masjid pada waktu yang pagi dan awal, agar supaya orang tua kita itu merasa bahagia dengan kedatangan kita dari pondok pesantren karena melihat hasil dari apa yang telah dipelajari oleh anaknya itu bisa diamalkan dalam kehidupannya sehari-hari. وبعض الطلاب ما شاء الله تبارك الله عندما يعود من الإجازة إلى بيته أول من يسأل عن أمه، أين أمي؟ أنا أشتاق إلى أمي، أين أبي؟ أين إخواني؟ ويحتضن أمه ويقبل أمه ويقبل أبوه، وربما نزل إلى رجلها يقبلها. ما شاء الله، تقول ولدي ما شاء الله أداب احترام الحمد لله. هذا ولدي قبل ما يذهب إلى المعهد ما كان يقبل يدي، هذا ولدي قبل ما يذهب إلى المعهد ما كان يسأل عني ولا كان يشتاق إلي، لكن الحمد لله ما شاء الله الآن جاء من المعهد يحب أمه يحب أبوه، يسمع الكلام، يبر أمه، يحسن إليها، يسوي خدمة لأمه. أمي تريدين شيء، يبغى شيء، أنا أذهب أريد أي حاجة، الجنة تحت أقدام الأمهات. فتفرح الأم لما تشوف ابنها بهذه الأخلاق وبهذا البر وبهذا الإحسان. هذا كله بسبب أنه جاء إلى هذا المعهد وتعلم في هذا المعهد. ما شاء الله تبارك الله. Ada juga, kata beliau, sebagian santri yang Masya Allah tabarakallah ketika pulang ke rumahnya langsung ditanya tentang keadaan ibunya, langsung ditanya tentang keadaan ayahnya, mana ibuku, mana ayahku. Ketika bertemu dengan ibunya dia peluk ibunya, dia cium tangannya, begitu juga dengan ayahnya. Bahkan mungkin ada sebagian dari mereka yang sampai turun mencium kaki ibunya. Dan anak ini menampakkan akhlak yang mulia ketika pulang dari pondok pesantren. Kebutuhan-kebutuhan yang diinginkan oleh ibunya, kalau kepengen beli sesuatu, dia siap untuk membantu dan berkhidmat kepada ibunya. Maka model santri seperti ini adalah santri yang akan membuat bahagia orang tuanya karena kepatuhannya, baktinya, dan ketaatannya kepada orang tua. Dan ini semua, kata beliau, pas tentunya didapat ketika kita serius belajar di pondok pesantren. سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم في الدين ويعلمنا وإياكم التأويل ويهدينا إلى خير سبيل. Amin. Maka kata beliau, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kefakihan di dalam agama. Allah mengajarkan kita takwil tentang ilmu agama, dan semoga Allah memberikan kepada kita petunjuk kepada jalan yang lurus. وأن الله سبحانه وتعالى يفتح علينا وعلى هؤلاء الطلاب إن شاء الله فتوح العارفين. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala membukakan kepada hati kita pembukaan yang Allah berikan kepada orang-orang yang arif. Allahumma inna nas'aluka fahm an-nabiyyin. Aku memohon kepadamu ya Allah, berikanlah kepada kita pemahaman para nabi, wa hifdzal mursalin, dan penjagaan para rasul, wa ilhamil malaika al-muqarrabin, dan ilham yang kau berikan kepada malaikat muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilm. Ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, wa zayyinna bil hilm, dan hiasilah kami dengan sifat kesantunan, wa akrimna bit taqwa, muliakanlah kami dengan sifat takwa, wa jammilna bil afiyah, dan indahkanlah kami dengan sifat afiatmu ya Allah. washrah sudurana bil ilm, dan lapangkanlah dada kami dengan ilmu, washrah sudurana bil akhlaq wal adab,
Lapangkanlah dada kami dengan akhlak dan adab. واشرح صدورنا للإسلام والإيمان. Lapangkanlah dada kami untuk menerima Islam dan iman. وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Muliakanlah kami dengan takwa dan hiaskanlah kami dengan afiat. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في مدير هذا المعهد والمدرسين وكل من يعينه في هذا المعهد إن شاء الله. ربنا يبارك فيهم ويطول أعوارهم ويمدهم إن شاء الله بالصحة والعافية. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah memberikan keberkahan kepada mudir pesantren kita dan orang-orang yang mengajar di pesantren ini dan setiap orang yang membantu kesuksesan pesantren ini, dan semuanya semoga oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan keberkahan. Allah anugerahkan untuk mereka umur yang panjang yang diiringi dengan kesehatan dan keafiatan. ويبارك الله سبحانه وتعالى في الطلاب والطالبات والحاضرين والحاضرات. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada semua santriwan dan santriwati yang hadir baik dari kalangan laki-laki dan perempuan. Semoga Allah anugerahkan keberkahan untuk mereka semua. وأن الله سبحانه وتعالى يعم بهذه البركة لجميع والدينا وأولادنا وجميع المسلمين. Dan juga semoga Allah Subhanahu wa taala mengumumkan, yakni memberikan anugerah secara keseluruhan berkah ini juga kepada kedua orang tua kita dan semua umat Islam. وأن يطيل أعمارنا وإياكم في طاعة الله ورسوله في عافية وسلامة. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur kita dalam keadaan taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah dalam keadaan selamat wal afiyah. وحسن الخاتمة في عافية وسلامة. Dan wafat dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan afiat dan selamat. وأن يجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan akhir kalimat yang keluar dari lisan kita ketika kita dalam keadaan sakratul maut adalah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan semoga salawat serta salam Allah Subhanahu wa taala Allah curahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga dan pada para sahabatnya, dan segala puji tetap dan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dan mungkin ini yang bisa beliau sampaikan dan ini yang bisa saya terjemahkan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.